takie piękne górki za nami. Opuszczamy, mamy nadzieję, Kirgistan. Przed nami takie górki. Poszukujemy diesla. Jesteśmy już w trzecim miejscu. Bezskutecznie. Miał być zielony kontener, miała być pani o imieniu Atka. Wszyscy pokazują w przeciwną stronę. Czyli nam obszar poszukiwań się już zawęża. Ale chyba pojedziemy z tym, co mamy. Bartek idzie się zapytać, czy ta pani to jest Atka i czy dostaniemy u niej diesla, bo na stacji nie było. Nikt nam nie chciał powiedzieć, gdzie jest ten diesel. Nie? Daj mu rękę. Noc spędzona na 3000 metrów z widokiem na góry Pamiru to nieopisane uczucie. Krajobrazy, które wyrastają przed naszymi oczami, wyglądają jak bardzo dobrej jakości fototapeta. Trudno nam uwierzyć, że tu jesteśmy. Ty to już jest granica? Nie, jest. No jesteśmy w strefie niczyjej pomiędzy Kirgistanem a Tadżykistanem. Udało się nam przejechać granicę dzięki Agnieszce. Z problemami, ale dałam panu ananaska i od razu wszystko poszło jak z płatka. Okazało się, że żeby przekroczyć granicę między Kirgistanem a Tadżykistanem i jeszcze na dodatek w kirgijskim samochodzie, to trzeba załatwić wiele papierów. Teraz byliśmy w takim początku, na początku, czyli po stronie kirgijskiej i tu musieliśmy w ogóle mieć pozwolenie na wyjazd z Kirgistanu. Okazało się, że w Departamencie Turystyki popierdzielili i zrobili nam pozwolenie na przyjazd do Kirgistanu z Tadżykistanu. Podobno już dzwonili na granicę to wyjaśniać, natomiast pan strażnik powiedział, że nic jeszcze nie dostał i wtedy wchodzę ja, cała na biało, z ananasami suszonymi z Lidla i daję do pana i mówię: "Пожалуйста, хорошие sladki". I pan wziął i zjadł i potem zawołał wrzosa i powiedział, że możemy jechać. Jaka wysokość mówisz? 3860 coś. Ziemia niczyja pomiędzy Kirgistanem a Tadżykistanem urzeka surowością krajobrazu i trochę przeraża surowością dróg. Dziury, zawaliska, spore kałuże i stromizny podnoszą poziom adrenaliny. I to bardzo. Uważaj. Wenerą byłoby trudno, powiem ci. Ty idzie teraz? Ach, tu. Ciężko było, nie? Muszę uważać. Ale jebie. Ale nam zadymiło. Ale nam dymi, kurwa. Nie wiedziałeś, nie przejmuj się. No i docieramy na Kyzyl Art, przełęcz traktu pamirskiego, położoną na wysokości 4280 metrów nad poziomem morza. Jest to jednocześnie jedno z najwyżej położonych przejść granicznych na świecie. Kolejna granica za nami. Znaczy kolejna. Jesteśmy w Tadżykistanie oficjalnie, bez problemów tutaj. Akurat wyjątkowo na tej granicy nie było problemu. Długo się zeszło, byliśmy sami tylko, ale pan wypisywał, przyklejał karteczki, sympatycznie robił było. wydzieranki. Taką ma pracę. Już wiem, po co w przedszkolach tego uczą. Ej, ale bardzo precyzyjny był. Widziałeś, jak te rogi doklejał do tych karteczek? No, dostaliśmy pozwolenie na 15 dni. O Chryste, jaki widok. My mamy na 30, ale samochód ma na 15. No, ale ja mu powiedziałam, że okej. W ogóle po angielsku mówił fajnie, więc jest coś niesamowitego w tym krajobrazie, w tej surowości krajobrazu, którą tak lubimy, wy wiecie zresztą. Bardzo wzruszający krajobraz, szczególnie jeżeli widzi się coś po raz pierwszy.
I kiedy spełnia się marzenia. Po raz pierwszy widzimy 7-tysięczniki. Przepiękne. Pik Lenina. Tutaj gdzieś się wyłania. Przepiękne szczyty ośnieżone. Majestatyczne, gigantyczne. I po raz kolejny pokazujące potęgę natury. No i w końcu jedziemy drogą, którą zawsze chcieliśmy przejechać. Co prawda nie jedziemy Wenerą, ale z każdym kilometrem, jak tak patrzymy, jak ta droga wygląda, to tak sobie mówimy, że chyba dobrze, że nią nie jedziemy, bo nie chcemy jej tak zniszczyć, jak tego samochodu. Jest pięknie. I jeżeli macie takie marzenia, to je spełniajcie, bo naprawdę warto, bo dla takich chwil, dla takiej drogi dziurawej, dla tej wyschniętej rzeki, która jest po naszej prawej stronie i dla ośnieżonych szczytów, które właśnie się schowały za innymi, warto podróżować i warto jeździć. Uważaj! Uważaj! Nie słyszałam ich w ogóle. Myślisz, że tu będą miny? No i tak było pięknie. I gdyby tego było mało, Bardzo się rozpadało. się rozpadało i padał grad. Nie wiem, czy widzicie, że jest troszeczkę biało dookoła nas. Kulki gradu nadal spadają. Jeszcze się zatrzymamy, Bartek, i pokażemy co. Zaraz przestanie padać. Ja zabieram Was ze sobą. Zabieram Was ze sobą. Już Wam otwieram drzwi. Zobaczcie, jak się poświęcam. Ojej, moje okulary wypadły. O nie, zobaczcie to. Zobaczcie to. Ale gra cicho. A teraz znowu piękne słońce i suche drogi. I suche drogi. I piękne góry. Trakt Pamirski, czyli trasa M41, to druga najwyżej położona droga na świecie. Biegnie wzdłuż jednej z odnóg jedwabnego szlaku. Zaczyna się w Osz w Kirgistanie i biegnie do tadżyckiego Duszanbe. Mogro. Jesteśmy na wysokości 4290. Kruki już uciekają, ale wielkie są. A my zaczynamy atak szczytowy na najwyższy punkt na trasie pamirskiej. Przełęcz Bajtal. Najwyższym punktem traktu pamirskiego jest przełęcz Ak-Bajtal i znajduje się ona na wysokości 4655 metrów nad poziomem morza, a my powoli się do niej zbliżamy. Myślę, że to jest ostatni odcinek przed najwyższym punktem traktu pamirskiego. Teraz jesteśmy na wysokości 4590, czyli już lada chwila będziemy na najwyższym punkcie. Co za gnój. Chyba co? Może dziura. Czyżby? Gdzie jesteśmy? Według moich obliczeń jesteśmy 4650. No to tu jest, nie? Tak, Bajtal! Tu się oddycha! No i udało się, słuchajcie. Gdzie jesteśmy? Powiedz Państwu. Najwyższy punkt trasy pamirskiej. Tadżykistan! Udało się, samochód dał radę, my przeżyliśmy. Jeszcze wrzosu ma siły tańczyć. Ciężko się tu oddycha. Jest fajnie, zobaczcie jakie widoki.
Teraz musimy tylko zjechać. Trakt Pamirski wybudowany został w latach 30. ubiegłego wieku. Asfalt lub to, co z niego zostało, położony został w latach 70. Nasz samochód ma niemal 30 lat, a stara dziurawa droga nie ma dla niego litości. I co, banki robota jest 4 dni? 4 dni jeszcze nie pracuję. No. Jedź tam dalej, tam jest jakiś magazyn Ali-Nur Alinur? koło bazaru I tam i tam podobno można pieniądze wymienić. Alinur? Mhm. Magazyn to jest sklep, nie? Po przekroczeniu górskiej granicy Murgab był pierwszą nadzieją na zdobycie lokalnej waluty. Nie mogliśmy wymienić pieniędzy w banku, więc rozpoczynamy poszukiwania w innych punktach miasta. Chyba nie ma pełnego obłożenia. To jest taki salon. Tadam! Zanim położysz cokolwiek na... Na cokolwiek. Ja to pytasz, czego jest? Test. Biorę rękawiczki. Czy nie chodzą? Chlebek był w lodówce chyba dzisiaj. Jest taki, jak lubisz. Wczorajszy. Albo nawet przed. No i za chwilę ruszamy dalej. Postaramy się dotrzeć do takiego opuszczonego obserwatorium. Ale najpierw się najemy. Mieliśmy super pokój dzisiaj. Mieliśmy swoją łazienkę zorganizowaną na tarasie, także wyobraźcie sobie, jak mega romantycznie. Wyspaliśmy się, nie wiem, spaliśmy prawie 12 godzin. No. Także było mega komfortowo, to o czymś świadczy. I teraz jesteśmy na tym śniadaniu. Co prawda chleb nie jest dzisiejszy, ale nadal jest bardzo dobry. Jajka dobra. Jajka dobre, robię na takiej patelni, jak ma teściowa Agnieszki, czyli takiej z wydrążonymi 4 otworami na jajkach. No i co? Jest taki dżemik pyszny. Cóż więcej tu wam powiedzieć, tylko polecamy. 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 Czy nie jest chodok? Klasyka. Rzeka. No przecież kałuże znaczy się. Ej, teraz 16 km nagle? Widzisz? Która było 14. 16 km. Taka piękna przestrzeń, droga, której nie ma i ponad 16 km dzielą nas od fajnego miejsca na trasie. Ale o tym w następnym odcinku.